Ani video bai kwrwngwi nai tongnai viewers rokno haino hai lamsogo, jotono phung kaham, ang tabuk phai sokphaijak Hokotwisa hatio, tini wngkha o jaga bazar bar. Tini ni o video no jodi norok miss khaikha hwnkhe norok belai khe afsus khainai. Tini to Hokotwisa hati bar, ri kwtal, chum kwtal, puja ni bagwi pailaima rok nai nailainai. Tini o video ni bisingtwi norok nugwi mannai. Tabuk phung jorani simi no norok nugwi mankha na ani ukuluk dogan akor rok jotono achuk laikha. Ri chum jotono khachijak kwtal kwtal. Hwnkhe tini bwswk jora borok bang bangya. O video ni bisingtwi ang teisa phunuknai nokno. Norok bwskango nugwi mankha na black color ni t-shirt. Belai khe bwskango print rwui naithok naithok khaijak. Oborok bo puja ni collection wngkha na. Kaham kaham. Eko o jaga totally pura gents ni collection mang, norok kaham kaham nugwi no mankha na. Bising digi yang digi wngkha shirt, ayang bisingo tongo pura sticker kaham kaham rijak black color ni t-shirt. Hwnkhe yang rogo bo tongo kwbangma check check ni shirt rok, stand collar, hwnkhe o jaga teibo tongo green color rokni, black color rokni, obo khe cargo system ni kaisa ri. Kwbangma no collection tongo o jaga. Taklai Durga Puja ni collection wngkha na obo emni khe. Obo wngkha jeans. Durga Puja rokni norok bo paiphai mano obono. Quality to bobo hai semaya ko ang bo. Emni khulugwi naijak. Eko obo hai wngwi tongo. Hokotwisa hatini scene rok hwnkha hwnkhe. Jotono norok nugwi mankha na bwskang rogo. Ri dugan mang. Ri dugan kupulung wngwi tongkha tabuk. Aidrob ni siming no. Norok bwskango nugwi mankha na Durga Puja ni collection bag kaham kaham. Pura ladies bag, gents bag kwbangma no tongo. Eko oborok khe rang puisa dajaknai, oborok khe bwrwi rokni, leather rokni kaham kaham no tongo o jaga, collection kaham kaham. Norok nugwi mankha na bising rogo hwnkha hwnkhe cherai rokni school bag kaham kaham, Doraemon rokni, Chhota Bheem rokni, tai Tom and Jerry kwbangma. Tei brand brand ni tongtiro o jaga. Asole brand le hinwi maya abo. Brand ni bumung bai swijak. Puma rok, Nike rok, Adidas, abo hai rok. Eko obo bo gents ni collection dugan, Durga Puja ni collection kaham kaham rutugwi tubukha borok. Durga Puja na kaka? Ei collection oi na, ar nai. Eko o jaga khe jeans rok. Hingke baya rok haino hai phaijak kha. Eko naidi o jaga bo Durga Puja ni collection kaham. Gents ni collection mangta, hingke ladies ni kwrwi. Hingke o jaga bo phai sokpaikha. Prai no o dugan rogo habo, hingke norok nugwi no mankha na. Hingke o dugano taklai Durga Puja ni collection bo hai rok tubukha kaham kaham, abo hai rok kisa phunuknai nokno. Eko chini soto bai song rok phaikha, borok bo Durga Puja ni collection kaham kaham hini khwnawi borok bo Durga Puja ni ri painani bagwi. Eko obo hwnkha hwnkhe phalnai nokphang. Ei collection ni khali? Ar nai? এই 2022-এ মানে বেচা বিক্রি কেমন? বেচা বিক্রি আগের থেকে একটু কম। কম? ও। অনলাইনে একটু সমস্যা হয়েছে আমরা। ও আচ্ছা, আচ্ছা। অনলাইন থেকে বেশি আনে না কিতা? বেশি আনে। আমরা এখানে তারপরে ফুটপাতে মানে কিনে কম? কম। ও। এখন হইলে আমার ভাইয়ের দোকানে আইয়া পড়ছি। সেই জায়গার হইলে আবার লেডিসের কালেকশন, জেন্টসের কালেকশন একটাও নাই। ও, দেখছি ওই কোনার মধ্যে একটা ঝুলাই রাখছে, এটা হাফ প্যান্ট। তে ভাই, এই বছরে বেচা বিক্রি কেমন? খুব খারাপ। খুব খারাপ নি? মানষে সবাই কয় এই বছর বলে একটু খারাপ। সবাই বলতে সবারই খারাপ, কাপড়, জুতা, কসমেটিক সব খারাপ। মানে কিতা হইলো? অনলাইন। অনলাইনে লাগে না? ও, অনলাইন থেকে বেশি আনে না কিতা? ওরা শপিং মল টল? শপিং মল তো মাইর আছে। ও। শপিং মল আর অনলাইনে তো শেষ করছে। Norok nugwi mankha na o jaga bo. Pura frock rok kaham kaham. O jaga statue rok chum rijak. O jaga rok khum bubar rok rijak bwrwi rokni obo ladies ni collection pura kaham kaham. Yang norok nugwi mankha na. Obo bo statue wngkojak chum rijak. Pura naithotok wngwi tongo obo hwnkhe bo net ni pink color tongo, red color tongo, yellow color, orange color. Kwbangma. Norok ayang bisingo bo nugwi mankha na obo khe sikla boslok rokni frock design design hai norok net ni mang tabuk khe collection pura kaham kaham tongo norok nugwi mankha na yang digi hiko. Tini wngkha 28 tarik, tini bai tei besi din kwrwi kha, osa ter. Tai salbrwi se tongsi, salbrwi, salbrwi hinkhe no osa ter wngsinai. O Durga Puja ni swkang Hokotwisa hatibar kaisa khobjak kha tini. Ri chum kwtal jotono paiphainai tini o bazar baro. Haikhe to je online o nanai to nakha, hinkhe prai dukandar no swngwi sai mankha. Taklai belai khe down pho. Becha kini aswk kwrwi. Tamo hinmale online rok disturb khai rikha hinwi sao. Ekebo ri chum painai kwrwi abo hai rok sai khna rikha bong khuktwino. Phung jorani tabuk 9ta tamdrop kho. Tabukni simi no twrwk twrwk borok bangrwk bangrwk wngwi tongo. Ri dogan rogo kupulung wngwi tongkha. Norok nugwi mankha ani ukuluk rogo. Hokotoisa hati bo extra khai shed nok rok tangjak kwrwi. Lama kinar kinar no phalo ri dogan rok bo, juta rok bo. Hingke juta dogan rogo bo twlangwi nokno ang kisa misa phunuknai. Tabuk thangwi tongo ang juta dogan bwkhak. Tabuk hingke phai sokpaikha ang juta dogano, norok nugwi mankha na. Hokotoisa thwng nokhla saka o no bo o juta dogan. Pura line khe ayang digi juta dogan 10-12ta rok tongo. Jotono phunukgwi nokno. Puja bo kwrwi khe ba. Ri chum to nabai khena, tabuk hwnkha hwnkhe last paithak juta painani bagwi jotono tini kuthumnai o jaga. Norok nugwi mankha na abo khe cherai bwsa bwsani juta rok. Tabuk se tikhlai lai ko. Finally pura tikhlai bai kha hwnkhe tei phunukgwi nokno ang. Dam birong mangi bang ongkha. Obo wngkha juta khola. Norok nugwi mankha na juta mang juta, juta sara kichu phano kwrwi o jaga. Norok kunu phano nainani nukglak o jaga. Khali juta naijana hinkhe simi phaidi o jaga. Juta jora tei hinkha hwnkhe hajar hajar collection no tongo o jaga. Durga Puja ni bagwi collection borok bo kaham kaham. Borok hakchal hakchal ni tubui phaikha na. Durga Puja o jotono kanrwnani bagwi. Khali ladies ni juta simi aro, ladies ni juta no karwi gents rokni bo tongo, norok nugwi mankha na kuphur kuphur. Belai khe naithok naithok. Ang tabuk kaisa nai naikha. Dara no sanai. Ba belai khe quality kaham obo. Oh. Iko o jaga 2022 ni pura mal kwtal kwtal, kutung kutung phaidrop obo company ni. Hingke norok nugwi mankha na obo kak thotok ma tong yang. Emni hingka hingke sole rok bo kaham no. Sakani design rok bo khub kaham. Hingke norok painani muchungkha hingke norok Hokotoisa hati o phaiwi chini dara no to norok sini mankha na. Hingke bini dogano phai pai phaidi. Kusu separate no rwbo. Fixed price da na discount rogo tong kisa misa? Discount khaio, emni body pin tongo 899. Oh. Hingke customer jodi nanai hingka hingke discount rogo kisa misa rwdiri? Emni 600 rok. Oh, acha, acha. Hingke ang khe direct fixed price da hinman jabo? Price to khaima, fixed price man no, aibo no, tung puro khula bazar bating no. Oh, acha, acha. Kisa misa khaio na? Hingke tak norok khwnai ni mankha na, darani khuktwi, bo nije sai khna rikha. Emni hingka hingke rate ni mote rate phalia, kisa misa discount rwnai pho joton subida ni bagwi. Mongkai khadim ni, mongkai bo tongo, 590 taka. Oh. 80 taka. Hingke o jaga norok nugwi mankha na, rate rijak tongo o jaga. Hingke o rate ni mote bo phalia pho, hingke o jaga bo discount manai. Hingke teibo guri nai lege na. Bo jaga bo hai collection no tubukha taklai bisini. Norok nugwi mankha na o jaga bo juta khola pura. Tabuk khe phai sok paijak ang, juta khola o norok nugwi mankha na. Tabuk 9ta stamdrop, tabuk 9ta ni simi no iko juta rok dogan rok khulugwi pura ready wngjak, customer rok bo twrwk twrwk phai tabuk pai tongo. Teibo customer phainai ko, teibo collection kaham kaham Durga Puja ni borok tubui phaijak. Hingke o collection kaham kaham rok bo norok kisa misa phunukgana ang, norok yang rogo nugwi mankha na ani ukuluk rogo customer rok pura bir wngjak. Ah jaga bo cherai khonai rokni bagwi, tei khe bo nijini bagwi, jotoni bagwi pai tongo. Tei ebar besa bigi kemon? খারাপ, খারাপ। কি লাগে খারাপ? সব অনলাইনে বুকিং করে দিতে হবে। অন্য বছরের তুলনায় বলে এই বছর খারাপ আছে। এবার মানে কি লাগে খারাপ হইতে পারে? সব তো অনলাইনে যে টানছে। ও, অনলাইন থেকে বেশি বিক্রি হইছে না এবার? সব অনলাইন। তাইলে কি মানে ফুটপাতে কম বিক্রি হয়? 7টার থেকে 1টা পর্যন্ত, আবার 1টার থেকে 1টা, 2টা, 1 ঘন্টা রেস্ট থাকে, আবার 2টার থেকে আবার 6টা, 7টা পর্যন্ত সন্ধ্যা। তা বিক্রি করে 6000, 5000, 3000, 3000, এইরকম আর কি। একজনে লইব, চারজন বইয়া রইছে। ও, যাই হোক, যাই হোক, তাইলে আরেকজনে কি করবো, চিন্তা করবো, ব্যাগও ঢুকানির লেগে চিন্তা করবো। এরকম নি? হ্যাঁ। তাহলে কাকা, এবছর কেমন বেচা বিক্রি? ভালো না। কি লাগিয়া? খুব মার্কেট খারাপ, এলাকাতে টাকা পয়সা নাই এবং অনলাইন চনলাইনে অনেক কিছু বাধা বিঘ্ন, ক্ষুদ্র ব্যবসায়ী খুব লসে আছে। ও, লসে আছেন না? মালিক টাকা দেওয়া যাচ্ছে না। জুতা মুতা এবার কালেকশন কেমন আনছেন? আনছি তো অনেকটি, কিন্তু বিক্রি তো নাই। অনেক টাকা দিতে কষ্ট হইল। ও। তো এবার পুরা মানে বিক্রি কম না? একবারে বিক্রি কম, অন্যান্য বছরের তুলনায় অনেক কম। হ্যাঁ। 2016, 17, 18-তে যে বেচা কিনা হয়েছে, ইয়ার চার ভাগের এক অংশ নাই। হ্যাঁ, হ্যাঁ। তাহলে এবছর পুরো ডাউন ওই? ডাউন, ডাউন, খুব ডাউন। হ্যাঁ। তে আজকে তো বাজার বার, আজকে তো বিক্রি হওয়ার কথা। ওই লোক কই, লোক তো এমন নাই, যাত্রা করছি খালি। ও, বাইরে হইব মনে হয় আস্তে আস্তে। দেখা যাক কি হয়। ও, মেলাইতেছেন না? দাদা, তো মেলাইতাছি তো ঠিক আছে, কিন্তু কাস্টমার তো নাই বাজারে। কাস্টমার কিতা নাই নি? এবছরও কেমন বেচা বিক্রি কেমন? বেচা বিক্রি একদম খারাপ। এখন না খেয়ে মরণ লাগবো। এরম নি অবস্থা? ওই মনে অবস্থা, মালিক দিয়েছে নিজের পকেটে 1 টাকা থাকতো না। এবার তো দেখা যায় মোটামুটি কালেকশন বাড়িয়া বাড়িয়া আনছেন। আনলে কি হইব, কিন্তু কিনুন না নাই আরে, আমরা নিজেরা নিজেরাই সব। এবছর পুরা ডাউন না? ব্যবসা পুরা ডাউন। Iko norok nugwi mankha na juta dukan bo jaga achukjak. Juta dukan hwnkha hwnkhe lama kinar kinar achukjak. Aboni ukologo hwnkha hwnkhe Hokotwisa thwng nokhla. Hinkhe o yang di hwnkha hwnkhe taklai Durga mondop haiya khe ba Durgani pandal tangjak. Bwskango tai bisi din kwrwi kha tai sal bwrwi se. Iko bai kheno phalai tongo lama kinaro. Customer rok tabuk phung jorani simi no kwbangma juta rok akorok pailai tongo. Bwsa bwtwini bagwi tei nijini bagwi, bihik bwsani bagwi, jotoni bagwi. Taklai collection kaham kaham motamoti phaikha. Haiphano jotoni khugo khugo khwnakha tini. Taklaini juta phalmung rok belai khe kom pho, business hamya hinwi sao taklai. Osa bazar, Osa bazar. Tinini o bazar wngkha Osa bazar. Tei sal bwrwi se tongsibo Osa. Aboni bagwino temperature bo kusu heat, bazar bo heat no tini. Tabuk phung jorani simi no kusu kuthum lai tongkha. Norok nugwi mankha eko juta dukano khopjak ang tabuk. Collection kaham kaham tongo o jaga bo gents ni. Dolai hangkorni bisingo khopjak Hokotwisa hati. Tini wngkha bazar bar. Tini wngkha budbar. Protek budbar no Hokotwisa hati bar wngo. 2 minute bachamani baino. Hingke o jaga tai tongliya ang. Kubuni jaga thangsinai. Nono phunukna hinwi hai. Satung bwswk khe tungkha norok nugwi no mankha na. Pura jip jip khe tungwi phaikha. Tabuk aidrop ni simi no. Tini saphung no obo hai khe no tungwi tongthotok hai khe ma tongkha. Ba je tungphlakha. Daily daily watwi phaio sarik jora hwnkhe. Salogo saphung tungo. Sarik watwi phaio. Iko bo haino wngwi tongo, Hokotwisa hatini najara. Twrwk twrwk tei borok phainai. Joto o jaga bo bwrwi rokni collection mangno, chwla rok kwrwi. Iko bono sinini mankha na norok, Gorang Goda. Taklai bisini Osani bagwi bwrwi rokni collection kaham kaham no nugwi mankha na, obo khe long frock. Yang digi bo tongo long frock rok design design khaijak. Dogan ni najara hwnkhe bo hai wngwi tongo norok nugwi mankha na. Uyang hwnkha hwnkhe cherai rokni bagwi frock khachijak net ni belai khe naithok naithok. Colour nugwi se hwnkhe pura kobor chai thangkha norok nugwi mankha na. Bwswk colour naithok naithok. Eko norok nugwi mankha na. O jaga khe Miss Suba hinwi rijak. Obo khe cherai rokni collection ni kaisa photo. Norok o photo no naiwi bini oro obo haino tongo. Norok nanan khe nai mano. Pura naithok naithok khe rijak photo. Hwnkhe teibo tongo yang. Eko obo cherai boslok rokni ri collection naithok naithok. Tei kaisa nugwi mankha, nai naidi, cherai rokni collection bwswk khe naithok. Iko bwskango hwnkha hwnkhe waisa no teddy rijak, kusu naithotok khai. Half pant bai sakani kenji pura set. Iko bo hai wngwi tongo. Oh, ang khe cherai rokni manwi rok wngkha belai khe naithokjago. Chwng cherai jorao hwnkha hwnkhe obo hai collection rok phaiya. Tabuk se obo hai naithok naithok collection rok mano market rogo. Kusu naithok nungjagwi thangkha ang obo. Teddy no bwskango bamjak hai khe ma tongsio. Ri dugan, juta dugan norok nugwi mankha na. Jotono kisa misa mangpili phunukha nongno. Teibo phunukano borok rok twrwk twrwk phai tongo tabuk bo. Ani bo samung kwbangma tongkho, ri rok akorok supjaknai. Hingke o samungno kisa yakarwi se ang kisa video swnamgana hinwi phaimani. Tabuk haino hai thangjawi nogo rima subunai. Customer no rwjaknai kwbangma tongkho. Oro sapung le kwlwgwi tongwi maya ang video swnamwi. Kisa misa tabuk phung jorao phunukha. Hingke sarik jorao jodi jora mankha hingke nokno phunukna bagwi chaitoknai ang. So hingke norok nai tongdi puila ni simi paithak jora. Hingke ang aswk kosto khai nokni bagwi phunugwi tongo. Norok subscribe kaisa khai rwdi. Tai ani video no naithokjagwi tongo hingke norok like kaisa khai rwdi. Jotono hambai. Tini ni o Hokotwisa hati baro belai khe borok le bangrwk bangrwk nungwi tongo. Tabuk phung jorani simi no. Hingke sarigo to teibo bangano borok. Tini hingka hingke khali ri chum se pailaio. Tei chamung nungmung le bwswk pai paiya saimaya. Tamo hingka hingke juta dogano, tamo hingka hingke ri dogano mangse borok kwplwng.